Assalamu alaikum. Añí Moloi Nurul Alom hoóidde, Busidongor, Uoror, Tamir, Moloi Nurul Alom. Añí e koumor sombonde kessú hotá. Bohút din entezar goijjí, bohút din entezar goijjí, bohút din entezar. Takriban 63 bosór boc hótom ói giyé, 64 bosórot mui uiththí. 1955 duniyait aiccí. Ei foijjonto 63 bosór céc ói giyé, 64 bosór. Political ground honódin hotábatta no hoi, political o no hoi, samajik o no hoi, no buzón, dhormiyo haisiyot o no hoi, añí uggwá alem ónor haisiyot o no hoi, kintu anan woktan halotor takazaye maincór tajawuzi, taaddi, maincór lossani, maincór golot fehmir zoriya mojbur óiyore, hotá hoibálla mojbur óiye, yíanolla buli hoóidde. Hásotan añárar uggwá Jamaate Khair, ibáre hoóde Jamaatul Khair. Añí híbare Al-Khair no hoi, híbare oinno ekkán nam diyó no hoi, añí híbare hoóidde Jamaatul Khair hás gorí. Kiyá? Takriban añárar koume Kawal Jafor óite cúru gorí ei foijjonto prai 50, takriban 50 bosór ou beci añárar tehrik cúru óiye de, Azadi Arkanor tehrik cúru óiye de, Mujahed Kawal Jafor óite cúru gorí ei foijjonto takriban 50 ou tataadda, ar kessú noóile tajawuz goríbo. Etodinor bútore honó uggwá Jamaatul Khair sirif lewajihillah buli hoiyóre neeli, zoñlot zai, ugore, zugore, nizor córilore hábaiye de, héndilla ufuzutto manúic, añár zana mote, añár siyasi keriyar, añár taalimi keriyar, añár samajik keriyar, ei obostát añí honódin no faiyó, no dekíyo, no fúniyo. Bortoman prai 3 bosór foijjonto ór, bolke ar kessú beci óito fare. Ei ze e Jamaatul Khair ibá neille de, moidanot laimme de, ei 3 bosór ou yáto kessú thaim ziyada, e mehénot tin goríyore, ei tahrikkán wujudor uore ainné, ei foijjonto honó añár koumor lidare, honó añár koumor siyasotdane, honó añár koumor danabina ahle elome, ei foijjonto yó eddur age baráiye de, koumor dil zitai faijje de, en ebben. Nai buli hoilé, ashhadu kalmadum nai hoiléo sole. Taalim yafta ó beci asé, graduate ó beci asé, alem ó bout boro boro alem ókkol asé, kintu ei foijjonto honó uggwá lidar, honó uggwá Jamaatul Khairor nomanindaye ei foijjonto eddur dilore koumor zitai faijje de, añár zana mote, añár siyasi keriyar, en samajik keriyar, en añár taalimi keriyarottún añí ebbe lot no faiyó, no fúniyo, añár koumor bútore no. Bolke oinno koumor bútore uddúa eto olfo thaimot maze koumor ze dil zitai faijje, en ebbe no fai motamuti. Ekmatro ei Jamaatul Khairor Ataullah Jununi añár koumor ibá híro. Garce siyasi keriyar kessú homota aileyó, kintu añí o hotár harone tare añár koumor híro hoi, zar bútore imani jozba, zar bútore Allah, Allah Rosulor yakin, zar bútore Allah, Allah Rosulor tour tarikare apnaiyóre moidanot laimme, ibá í koumor híro. Hásotan añára Arkanibacir Rohingya koumor híro hoilé mani luwa za de hotá. Lamanan, ehónika zodi ei ciz iyanor birudditi goró, iyanor dalail pec gora óibo. Edunor dalail hotá añí honódin mani no loi. Kiyá, yar age zedukkún koumor danabina, peyaci, elomdar, zedukkún lidar guzori giyói, honó lidare ekok bábe endilla koumor nomainindagi, ekok bábe añára Rohingya koumor dilore zitai faijje de, endilla añí ebbere no faiyó, añár zana mote naiyó. Kawal Jafor óite cúru gorí hoilam diya. Kawal Jafor óite cúru gorí ei foijjonto. Ya Jamaatul Khair, ó Allar banda ókkol, tuáñra ei foijjonto, ó musolman báiyain, ó Arkanibaci ókkol, tuáñrar hañsé añí o hotán aroz gorír, o hotán onuród gorír, o hotán guzaric gorír, o hotán apil gorír, añára koum uggwá ahér, añára Rohingya, añára koum ek platformor maze aiyóre, ek hotá, ek batta aiyóre, añárattún, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu", ayate Kuran mozin, Allah taalar Kuranor ayat mozin, añárattún ei somo, aiccé de somo ibá, ibáre añára gonimot mone gorí, ibáre añára bout mulloman mone gorí, bout dami mone gorí. Zodi añára mone gorí, añárar somo ibáre zodi añára mone gorí buli hoilé, giyói de 3 óite 4 bosór zibá giyói añárattún, e somo ibáre zodi añára mulloman mone gorí buli hoilé, muúmike asé de koumor, na koumor zodi añára setara bolon goríbolla sinta gorí dóiti gile, koumor rocon mustokbol sai dóiti gile, tahóile añárattún ittifak, ittehad, kaulan, fe'lan, amalan, añárattún ek ói zagói. Caye koumor híro hoó diba, koumor lidar hoó diba, Zodiyó zatiyoton zodi bángir fua yó, zatir fua zodi bángir fua, miskinor fua, etimor fua, lidar, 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 lidar. Añár nomuna mesal toror gua hoi. Bangladecót zodi purbe Pakistanot presidentor ufuzutto, lidarir ufuzutto hoile, iba óilde Salauddin Kaderor baf Fozlul Kader Choudhury. Zibare Sodor Ayube 72 góntalla purbe Pakistanor maze president hísabe ektiyar di. Ehón e Fozlul Kader Choudhury Bangladecór Bangalir ekok neta noóiye, noóiyore Gopalgonjot foida óiye de uggúa medium familyr fua, ibar nam Sheikh Mujibur Rahman, iba Bangali koumor ekok babe neta. Allah ibar kobul goijje, Allah taala ibar bútore salahiyot yián diye, Allah taala ibar bútore istedad yián diye, Allah taala ibar bútore toufik yián diye. Fozlul Kader Choudhuryr zagat maze Sheikh Mujibur Rahmani Bangali zatir neta hísabe ubari aiccé. Garce zatiyoton Fozlul Kader Choudhuryttún bar bout fise, bout hom. Mogor Allaye tañre istedad diye Bangalir ekok neta hísabe Bangladecót foriso, Bangladecót ubari aiccé e koumor uore, híba óilde Sheikh Mujibur Rahman. Hakaza añárar Jamaatul Khairor neta, Ahle Yakinor neta Ataullah zodi Golan Corifor fua óiyo táke, bor zati maincór fua, tar bafor history añí zani, añí Moulana Nurul Alome hás gorí tar bafor history zani, bout boro zati maincór fua, bout boro handani maincór fua, há? Zendilla Gopalgonjor maze Sheikh Mujibur Rahman zormo óiye, Bangladecór Gopalgonj hoóde zagan beci nirot zagar bútore. E zagar maze neta foida óiye de íba honnúa? Sheikh Mujibur Rahman. Chittagong kintu fura Bangladecór maze, purbo Pakistan maze bout bari elaka. E zagat foida óiye de íba óilde Fozlul Kader Choudhury. Kintu híba neta bonibar odikar accíl de íbar. Idaik Allaye híbare kobul no gore, Bangalir ekok neta óibolla Mujibur Rahmanore kobul. Hakaza añárar koumor bútore Awal Jafor óite cúru gorí hoilam de, B.A. Jafor óite, Sale sáb tará óite, yar age Cófi sáb tará óite, Ahmod Hosen sáb óite, Hasim Raza óite cúru goríyore, Nurul Islam óite, Daktor Yunus óite cúru goríyore, aró bout wujudot no aiyé, zeddur a foitto. Aiccé hoñtte e Jamaatul Khairor nomaninda, lidar Ataullah Jununir hátot maze óiye giyé na, ziyán koumor mustokbal rocon ówa foitto, yián e Jamaatul Khairor lidar, Ahle Yakinor lidar Ataullah Jununir hátot maze yián óiye. Kobuliyot zeto to baredde, homedde en nai. Kobuliyot zeto to baredde, homedde en nai. Tui añí itar mukhalafot gorí. Ar tuáñra de añár mukhalafotor zoriya tar ki aibo zaibo? Bout din mukhalafot gorí zaila, 3ta bosór, 3.5ta bosór foijjonto mukhalafot goríyore tar kobuliyotor maze kessú kodor homai faijje de asé né? Bolke naki Ahle Yakinore, Jamaatul Khairore ani aró supporter beci óiye de asé. Yián nizore nize andaz lagai sógoi. Ulama ókkolor bútore añár fuañijja asé, añáttu aró senior ó asé, añár fuañijja asé, senior ó asé. Bekkúne becar hom añáre sine, añí Moulana Nurul Alomore sini. Zará sino, ira sino hísabe háraf hoi gom hoi mani loiba. Zará no sino, zodi hotá añár gín hala hotá zodi gile, añí hoi diyan zodi ufuzutto hotá zodi gile, hámaha tuáñra mani loi. Añí ehóno hoitam saidde, somo aigiyói, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Kuranor ayat mozin, añárar wokto aiccé de ibá, ibár maze añárar ittehad, ittifak, añárattu zorurot. E woktor takaza mozin, ode ode Ataullah Jununiyo, Ibrahim alaihissalatu wassalamore zettór maze Allattún, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore e di felaibar erade tohón Adom alaihissalatu wassalamore foida. Hilkote Adomor maze, "Laulaka lama khalaqtul aflak", ibáu asé hádis. Mani Allar nobi zodi Allattún foida goribar monca no táito, Hozrot Adom alaihissalamore uddá duniyat no fathaito. E ahéri woktor maze, e Ataullah Jununir hátor maze, e tehrik ziyán aiccé, yián zodi añára kayem dayem, yiánor notija foijjonto foóñsibálla zodi añára cesta gorí dite gile, tohón añárattu ettefak dorkar, ittehad dorkar, añárar bútore somajik dorkar, añárar bútore talimi, añár talimi ki takaza gorer, há? Añár zomire ki takaza gorer, takaza mozin añáttun e bortoman wokto ibár maze mukhalafot no goríyore, muwafakot goittó mone no hoileyó, mukhalafot no gora. Kaulan, fe'lan, amalan. Hotáyo, batrayo, haze, hameyo, ar mukhalafot kiyólla goijjum? Tuñí ki 5,000, 5 lak tiañ diyóre furai diyó de? Tuñí ki 50,000, 1 lak tiañ diyóre furai diyó de? E Jamaatul Khairor maze no di no tui, no di no tui, hon haisiyotor uore. Ei ze cemi gui ókkol, tar sombonde bodnami ókkol, tar sombonde hóraf bacon, tar sombonde hóraf hon, tare, edún manúic kotol goijjé en hon, há? Edún manúic kotol goijjé en hon, edún manúicor zulum goijjé en hon, edún manúic bekkún dec sára óiye de aziya tar zoriya en hon, aziya Te yián usila bononor ziyatore dec sára óiye buli fura duniyait maze awaz yián neille, taharik yián óiye buli to fura duniyait sinne. Rohingya hísabe sinne yó, Bormar maze hodún koum asé de yián usila. Etodin foijjonto e forisoy yián to honikka di no fare. Zara boro boro biddaman kualar, peñaci kualar, zara peñacan kualar, hítara de etodin foijjonto e forisoy yián di no fare. Cai Wakalot, cai Shuwe Mok, cai Mastor Nurul Islam, cai Doktor Yunus, cai Moloi Hanif, há? Cai dormiyan maze uggwá Moloi Husen Ahmod Ali Lamia, cai Moloi Solim ola mil bilo, Kasim Raza ola mil, endilla B.A. Jafor ola mil, Kawal Jafor ola mil, bout ki ola mil, Kasim Raza ola mil, kintu ei ze forisoy yián pitibir hañse aziya Ataullah Jununi onor fore hoiye koumor forisoy ar izzot, yián to honikka ani no fare. Ar ze Ittefak Ittehad tan bortoman cótkara 80% ya Jamatul Khairor nomainda supporter. Fañs uore 80%, bolke 90%, añí hoito saiyum de, 98% itar support. Itar supporter no. Rohingya koumor hukukor support. Rohingya koumor hukukor support. Toi endilla zodi hoit, tóile, toi tuáñr ar cimi guya, bodnami goron, sonnami goron, hitare, hite kuni en hon, edun mane saitte en hon, yián hon, yián honor ki mani aiye, yián mane notija ki aiye, yián faidan ki o? Allah zodi tare kobul no goitto, te zodi kuni hoito, tare zodi katel mone goitto Allah ye, tare de waktan fa waktan fana gori felaito, hótom gori felaito. Endilla do, Koran hadisor rocni maze, endilla Allar gozob hoiye de, beca beci asé. Zodi Allar ain o kanunor Koran hadisor ulta goijje de gile, fauran Allah taala tar uore azab tasallut gori de. Zodi hendilla Koran hadisor omanyota, Koran hadisor kodor, Koran hadisor rocni maze zodi no solto, tare to bout din age hótom gori felaito. Buza forer de ki, te zediggin gorer, horkot borkot, bekkín Koran hadisor rocni maze gorer, bekkín Koran hadisor samne raki gorer, zar karone tar kobuliyotor maze homi nai, bolke ezafa ó. Hotá yiánore sinta gori, ar bái ain, zara baire political leader asó, political bout din goijjo bái, há? Honno aró hono hom no fori, Burmese o bout beci foijje, zeddur foijje dú, kintu foijje de ek side class, kintu ei bortomanor matric ar IU añára side class hono cover gori no fari. Foijje de dora, kintu alemonor haisiyotor maze o, Incállahul Aziz, Arkani hono bacinda, hono alemottú, añí acá gorí Moloi Nur Alomor muntu aiyóre dui or hoto bela sohóz gori fari. Cahe Saudi Arob, cahe Pakistan, cahe Bangladesh. Talimi haisiyotot to Moloi Nur Alomor muntu aiyóre honikka, ehón de zuban darazi gori, madde mukabil di aiyóre juab di faribo. Alhamdulillah, heddur elam ehón nai. Yiánore samne raki añí hoóidde, añí hoóidde, te ehón añáre guso diye de no. Te ehón aró gus di boráiyo faribo de no. Kintu añár zana mote, añár siyasi keriyar mote, añár talimi dana binar bútottun añí hoóidde, Allah itare kobul goijje, khasatan le ardil Arkan, Arkanor zominolla buliyóre, e Ataullah Jununire kobul goijje, iti wahed leader, iti hero, iti koumor hero. Zana, iti sob kisu. Iti Allar de, Allar Rosulor hadis, Kuranor rocni maze sole de. O alem, tattú ki cizor komi asé? E Riyador maze ekkán amirul mosjidor maze bála sóori goijjil de gufua. 10 óite 12 házar tiya beton de. Alimi haisiyot bála, hafez o kamel. Toi, Prado gari, Land Cruiser garit maze sóijje de gufua. Aziya te zolot zaiyóre de hedmot gore, tar bou fua tiyag goriyóre, tar bou mori giyói, tar baiccá mori giyói. E bou fua tiyag gori de, e koumor hedmotor maze laimme zolot maze. Ziya tare tuáñra cemi guya goron, bodgui goron, tar sombonde ekkán hóraf hoon, há? Hendilla Wakaluddin, hendilla Cuwe Mong, hendilla Nur Islam sáb, hendilla cai Daktor Yunus, hendilla aró kiyó, hendilla ulama ókkol tui deha goijjós de. Zodi Hasina Wajid deha goitti, koumor kessún kismot bodolibálla buli tui ekkán. Zodi koumor kismote, há? Tui Cuwe Mong zodi Hasina Wajid loi deha goitti, koumor kismot bodolibálla kessú báfi óile fai. Zar bel nai, ó Cuwe Mong ó bái tui, añár talto banor lagos malla, Moloi Nur Alom bui dongor, nile de óibo tui, funibi noka funti. Cuwe Mongor hoóde tui funibi, añáre Rohingya sinor dóri gile tuáñra keno sinta? Añáre zodi Bucom Mujib Sain Cuwe sinor dóri gile tuáñra keno sinta? Há? Moloi Nur Alom duiyo foittáttu fare gol. Fura Bengolor, Bormar no, fura Bengolor ziba Adom en fudar accíl ibá ari. Yián hoi foriso diya foredde beci ya. No sinonor mani ki asé? Bekkúne Cuwe Mongó sinibi, e? Mosiuddaular fua, doktor, ibá naki Wakaluddin na? Tuñíyo sinibi, kiyá sidda oro hujji. Zene Bormar uttú neelibo to tuáñr baf ekkán, yamma duan, duanor ekkán, sokol loiyóre boi táito. Mosiuddin, mastor Mosiullah, Mosiuddin molla. Zene, to tuñíyo sinit faro. Hono osombob no. Añí izzot ar ehteramor sáñte hoóidde, Dhoktor Wakaruddine zadde uicúe mongore endilla, ehón na, vote banking ore hoóidde, izzotore sámne rakí, Mastor Nurul Salam sábor, Mastor Nurul Salam añáre bála sino. Añí Moloi Nur, Dhoktor Yunus de sini de sini, Suddor bái tuáñre beci sini. Buijjó né? Añí nizor torfóttu hoóidde no, añí nizor bibekor torfóttu hoóidde. Hásoton házar házar request gorí, buijjó né? Onora zodi joddojahátor maze tákile yó, kintu tuáñrar joddojaháte, Ataullar joddojaháte zeddúr loi giyé, héddur loi zai foóñsai no faro. Bodnosibi añára koumor, edúkkun koumor lidar uiththíl, bekkún koum furuc, koum beci hoói ókkol. Bekkún koum beci. E foijjonto koum beci háiye de asé de, kintu koumor kismot rocon goijjé de nái, koumor sombonde sinta gorí kamiyab gorí faijjé de nái. Bekkún koum beci hoóiya, bekkún koum beci hoóiya, zedúkkun e Arkanor bacinda, Arkani lidar buli hoóitte, bekkún koum beci hoóiya, bekkún koum beci hoóiya, bekkún koum beci. Ekmatro wahedul wahid, hero, ki bole Ataullah, no koum beci, no koum beci, no nizore beci, no nizor zomirore beci. Tar karone Allah tare kobul goijjé, wahedul wahid. Íba í sob kisu, íte í koumor hero, hítare koumor hero maniyóre, bekkún ettefak ettehad óiyore, e moidanor maze lamibolla toufik no dileyó, mali modot goríbolla toufik no dileyó, koulan fe'lan óile ekkán ekottrito táa foribó, ittefak ettehad táa foribó, taid táa foribó, bul no goijjó, za goijjó bul beci gorí felaiyó, muúmikká bul no goijjó. Zenne Allar saite, ó mor koumor ufozukto manúic ókkol, bul ar no goijjó, za goijjó goijjó, ó mor musolman báiyain, ó mor Arkani mozlum musolman ókkol, tarár dilot maze, hásotan ei Jamatul Khairor sombonde háraf fan asé, tákile tuáñr dilot raikkó, bar no. Ar koumor mustokbol nuksan no goijjó, koumor kismot tán fel no goijjó, Mogor zulum ar háite háite bordac no óiyer, e ottór maze, e moukat maze tuáñra koulan fe'lan amalan taid gorí óileyó, kamiyab hófan, yián Allar hañsé te dilor sáñte dua goró, Allah zene kobul goré. Allah zene kobul goré. Bout kiyé bout kessú hoó, hoóde faáror bútore, hoóde folanat giyói, Thailandot giyói, Pakistan giyói, gór baindói, folana goijjé, dosana goijjé. Añár zomire yián mani noloó, zibá lewójihilla Allar saite laimmé moidanot maze, koumor kismot bodolibálla, hítare 2-3 din age, ek din ageo dekílam de ki, e koumor, e Arkanor, he meçir, he zominottún awaz Rohingya bái foijjonto foóñsaiye. Buzá foredde ki, ze manúic íba, zibáre Allaye kobul goijjé, e koumor kismot bodolibálla, íte zomin yián no sáribo, zetodin koumor kismot bodoli no fare. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Tuáñra tuáñr hotá gom no lagileyó, mone mone raikkó, koumor lidarore gali galas no goijjó, murubbi ókkolore gali galas no goijjó, yián tuáñralla zehe kismot, yián tuáñrar bálai, yián tuáñrar khair. Ya Jamatul Khair, ya mozlum Arkani musolman ókkol, cahe kempot, cahe Yurop, cahe Amerika, ze hono zagat asó, zeddúr faro, heddúr, koulan fe'lan, e Jamatul Khairor, e koumor híror modot goró. Yián añárar mustokbol koumolla buli beci behétor óibo, beci behétor óibo, beci behétor. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Añí tuáñrattún dua sai, tuáñrattún añí dua.